MEC Kiligalong Congress pen karjab dunja bangphu bangphiamen Assam Pradesh Congress Committee tumpen pangtak pontanglu KADCC Kongchun Bang Sanjib Terona Phan Phuloni pen Congress ticket pipe pulote Phuloni Congress songja potum arpu penchi ulabji Lumbajong pen Congress party ticket Ratul Terona Phan kipi darajok NSU ayatum ningkang samse cepaklangpo Dhalsari constituency along EPHLC pen karjab dunja bangphu Mohan Singh Tokbi nomination alu ke jogdang Tong sekot pen Borjan uwi kimila pen Borjan arata tumpen phirang kiamai kang nipon Aprangsi birta kilang rato anaphan kardom pajero kardom non karbilong ria birta longpen ujang terangpi non arjuik tha birtang tonpen non ke bangji vusik ni phainer ke parni MEC Kiligalong Karbianglong Hini district along penta Congress penta karjab dunje bangphu bangphiamen pini aruni phai inquiry Assam Pradesh Congress Committee tumpen Rajya Bhavan along phirang kiamai ingipon laso phirang kiamai along non ke bangji MEC Kiligalong karjab dunje bangphu bangphiamen pangtak kontang a constituency 10 pen karjab dunje bangphu bangphiamen laki Duaramla pen Bijoy Teron Amri pen Jenison Teron, Jinthong pen Rupsing Bongrung, Rongkhang pen Sing Teron, Bithung pen Kangbura Hansi, Kupili pen Kareng Phangchupi, Hamren pen Rupesh Bey, Ameng pen Elix Ingtipi, Hawarkehat pen Chandra Singh Teron, Langpher pen Purnima Ronghangpi, Phuloni pen Dorsing Singnar, Langhin pen Rijendra Basumotari, Korkanthi pen Sarjeng Ingti, Mahamaya pen Bidya Singh Rongpi, Nomati pen Asuk Teron, Socheng Dhenta pen Rajesh Timung, Lumbajong pen Ratul Teron, Singhason pen Pradeep Singh Singnar, Borjan pen Surendra Singnar, Lapen Deopani pen Joysom J Singh Rengma, Nili pen Samson Ingti, Duarbaguri pen Rajan Ingti, Long Inkoira Trok a constituency pen Nonamat Long Inkoira Hini constituency Phansi Pangdak Pon Chotlang, Long Inkoira Pli constituency Phan Nonamat Pangdak Pon Pela. West Karbi Anglongor nota সমষ্টি মই প্ৰথমে ঘোষণা কৰিছো সমষ্টি নম্বৰ 1 দুৱাৰ আমলা আমৰি জনিশন সমষ্টি নম্বৰ 3 সিনথং সমষ্টি নম্বৰ 3 সিনথং তাৰ প্ৰাৰ্থী হৈছে ৰূপ সিং সমষ্টি নম্বৰ 5 ৰংখাং তাৰ প্ৰাৰ্থী হৈছে কেনগুব্ৰা হানছে সিং তেৰণ ৰংখাঙৰ কেণ্ডিডেট হৈছে সিং তেৰণ 5 নম্বৰ ৰংখাঙৰ কেণ্ডিডেট প্ৰাৰ্থী হৈছে আমাৰ সিং তেৰণ 6 নম্বৰ হৈছে সমষ্টি নম্বৰ কপিলি ফাংচুপি কাৰেং ফাংচুপি প্ৰাৰ্থী হৈছে এলিছ ইংটিপি 10 নম্বৰ হাওৰাঘাটৰ প্ৰাৰ্থী হৈছে চন্দ্ৰ সিং তেৰণ 11 নম্বৰ লাংফেয়াৰ তাৰ প্ৰাৰ্থী হৈছে পূৰ্ণিমা ৰংহাংপি লাংফেয়াৰ পূৰ্ণিমা ৰংহাংপি 12 নম্বৰ ফুলনি
Shri Dorsing Singar. Dorsing Singar. Dorsing Singar. Singnar. Terra number Langhin. Terra number Langhin. Rijendra Bosumotari. Vidya Singh Rongpi. Nomati. 16 number Homosi Nomati. Osuk Teron. Nomati Osuk Teron. Kutoro number Suseng Dhenta. Homosur nam Suseng Dhenta. Tar party hoise Rajesh Timung. 18 number Lumba Jang. 18 number Lumba Jong. Ratul Teron. 19 number Dhonsri. 19 number Dhonsri to ami pending rakhisu. 19 number Dhonsri pending. 20 number Singhakhon. 19 number Singhakhon. Pradip Singar. 22 number Borjan. 21 number Borjan. 21 number Borjan. Shri Surendra Singar. 22 number Horupothar. 22 number Horupothar Homosti. Hetu ami pending rakhisu. 23 number Bukajan. Hetu pending ase. 23 number Bukajan pending. Jasing Rangma. Joysum Jasing Rangma. Rajan Ingti. 26 number Duar. Sahita amar pending ma kolwe. Ekhini hoise amar INC dollar party. Pini aruni phaing koyarni MEC kilika phan APCC atumpen Congress party ticket amen pangdak detpen pregjam hawaralong Congress atum ninggang samsi ichipaklangpon. Lasonsi Phuluni MEC constituency alongta Dorsing Singh Naraphan party ticket ki pirong ajok Phuluni Congress atum chingrum si pherang kemai ingnipo. Rohan go back! Rohan down! Ulap toike go back! Ulap toike down! Ulap toike go back! Mana kusami go back! Koloni Mondol Congress Lili Baipu Sri Vidya Singh Be Pente Kachetong District Mohila President TP Baido Pente langsung BP Law Congress Dunbeipu Michael Be Sangu La Pente Koloni Mohila President Wahangpi Baido Pente Koloni Youth Congress President Bentang Lo Pente Koloni Mondol Prema Pet Dunbeipu Benceng Lo Pinidak press meet along Kachetong Congress Kaching Honoradoan Tong Sikot Ben Pini press meet Mate Lam Jai along Lili Lam Jaina ko alam thila hello Lili tu penengan pen ningkan kep ta kepling tupo Labang so party long kidu mate Congress kalong Kaching Hon mate Sonjip Teron kechari pon akimi ke thek long pen mate ning ka che the people si pini
tong sekot ben nili tum ning chithe Sanjib Teron Phan tiket ki pun pedet labang sojo ni sile tum pini press meet tunang kok lo ke chok cheke la hello je non he jong ke bang dorsing singna alang li ke dam tang da bisi ke do non he jong ke bang har to tarikan ni alang li ke bang alang li jupulo nil tum mondolo long tu het 11 tarik alang li mai along lam thi che jai do alang li la so si lam thi che chak lo Sanjib against ni li claim lam de nali tum against ni li claim kle nali tum along sin ni na claim dun ve ji pu alang li lam chak do la se alang li por do lang penong we pen cheng lok gonta kri hiniang bong alang li jong sa ken kam chirui polo tang tin li tum claim ra pet si doji jong si alang le so labang sok ar pu ben chen tu the polo tang tin li tum ke wang ji deobara ni li tum ar pu ka chiu amai pi sin li tum deng pon torong ji la hello nili la so lam jai long lam ke ja ko ji ke la hello horsing ti la pente sumrong ha EPCC atu mastame nili tum la bangso tong sekot ben nili tum phan labang so kim senator nang dei bipon nang ji pusin dili lam chak pi lo kita ni tum kuni konstitusi angkang kuni modal kongres pen nili tum dak tong sikot pen kasi tong nangkok nili blok kongres long vice president Michael B lapen district mohila kanameng TP Baido lapen mondol mohila president Sormila Ronghangpi mondol Presiden Vida Singh Be, Youth Congress Presiden Mongol Singh Teron, Secretary lapen itung vokas do antum. Ahok lo, kopi apo si High Command tilo sona alam pabang dati tingma, tong suka pemuni ma pamanghuma. Nitum ta Congress non het pelege claim kalilo. Rule and regulation and majority must be granted polam nitum chini. Aron pen. Nita non het pele kami claim kalilo Congress long ke ideology and systematic claim pamela. Who 2001 pen on pen Congress long ideology principle ni chini pame. Kupi eposi dorsing ronghang dorsing singna non het jong nilitum 11 tarik alang Congress long jepau do nang tuma along sini tuma kam nang claim npo nang tuma aron no pen sini tum nang kam nang claim npo kusi alang ningjelo. Lasi lason tak dorsing singna out adur koma keng no system pen dak nitung Congress fan pulni fan nang ke tudun pulin bangke la ke chokche lasi nitum ke dorsing singnara fan ke acceptable kali on pen dorsing singnara fan amake nitum alang yongsi arona teng pe yongsi ideology pen systematic so claim pulang te deobarani ya bangke nilitum all nitum pulni konstitusi angkang ke Congress ko anama ke to an abang puan ke sop cividro et pusi nilitum lam clarity pilo la an besi nilam thein ton koklo kadom Long live! Sanjib Teron Jindabad! Jindabad! Dorsing Singner go back! Dorsing Singner go back! Non nang kili ji MSC kili ka phan APCC atumpen karjab dun jebang phubang phemen pangdak bondet pen lakha krener kep lumbajong constituency phan ratul terona phan party ticket ki pirong pupen NSUI atumpen ningkang samse lama puthak KEDCC asa hemalong pherang kemai ingnipo bangsolong lumbajong constituency pen owi kimia tuma phan pek ponangji punilitum chuning ridunlo bonda nilitum alam RD nang PPC ratul terona phansi ticket pi ponrong lasi non MEC kiligalong nilitum penke ratul terona long ki cherap chetudun thekthelo anparta nilitum NSUI atumki kiliga pora hot ki claim ke dam nang jasai anta nilitum kangton lopusi pini Karbiang Long District Congress asai hemalong phirang kya mai kang ni hot NSUI atumpen ningje pon tumun to demand nilitum akhai rang sinan se phan ticket pi pon nang yi nilitum long standing demand nang pa fulfill phe ining nang pa oila la so join nilitum non ke wang ji council election along nilitum Congress party along ke nilitum cherap nun thekhe dat ko ko cherap un delo lasi high command atumta nilitum phanang lang rob nang ne fielding ke nilitum security काम के लिए तुमसे क्लेम नहीं नीली तुम के वर्कर्स नीली तुमसे रॉन्ग रूप ता नीली तुमसे की लूट नहीं है तुम लोग नसी नीली तुम हनु से निंग पाओ इलाक कोल के तुम के काम दा क्लेम उन एलो क्लेम दा क्लेम ले लो नसी कि निंग जेई बांग दो ओला
Non nang ke leji vosik ni pioneer kebarni MSC Kiligalong Dhansari constituency pen APHLC Ratchari pen Karjab Dunje Bangphu Mohan Singh Tongbi pen Pini Aruni Phai Inkoyarni Dipudisi Sahemalong nomination alu ke jokda Bangsolong non MEC Kiliga hot long inkoyra trok MEC constituency ansitami APHLC si hailabji Athe BJP atum long recap ke chia sophan pidarajok radatum aningi pung saide lopusi Mohan Singh Tongbi pen pherang ke thengnu ningjepo bini nitum 19 Dhansari constituency hoi pe nitum nomination file lo lesson success lo nitum lagi 100% haji athe kedam tang jitu karbi suti sakhor koi lo New Delhi long asi datum suti sakhor long 10 seat open for all laso mane lason kona mana phan laso pidet long recap pidet lasi laso bang ni tum chekroin thekhe lasi ni tum bang ke 100% ke highway pu rat tum mane aning ning chit thelo lepen rat tum tanang bori lo lepen ke non ni tum along si rat tum ke dulu opposition ke lage सीधा lo BJP tum lo lasi latum mangke non duke failure lo failure karon ke non nili nang thani lo 10 seat open for all long recap lake kona mana phanchoyor kang det lasi rat atum aning oipik lo lasi BJP phangke vote epak ta pitek thelu ni tu highway bol lake 26 constituency ta ni tu highway pu nili haidel te 6 sidul pang tangi lalu nili kam mang ek nomor kam ke la pendak ni tum rata tumbang ni thelong lo sakuri dak long ledet la si sakuri ke ek nomor people atumpan la pen development kam an nge nili pachun po Dhansari constituency andar tenali tum la ente hemprek po bang kenal tum la sonkin mata hemprek bang long bek po athe 6 sidul pang tanglo putela solo got nang nunjui po ke lage la customary law la pen la 60 la ke cha sutan uring thane nahi pula so puthana la bang a hok alam lo la ke internet pu la pen ke da la so kang than tang uring warsa ke la ke rat tum si long pu kal bang long rat pen di ma sa rat tum si long pu lage tenali la ke cheng silu ma ke tur cheng oh la faslo nili APSLC pen ke Borjanarat ningkan phogi chuchia sokpuru ang tanamuni da phanki PG palong chedon nung thekthei pupen tong sikot pen niphai krisir kebarni ajo porphainer kebapor dilai sol conservation IBLong phirang ke maikang nipo alang litum pen ke hangpon ki Borjanarat vega phansi BJP party ticket pivek nangji athe Borjan constituency long ta ke thek dulu lapen Borjana long kirong po bangki Arjun e dengun e Lan parta kali BJP party det lapukali kapre ka party atumta Borjana ratvek kali pulote arjab dunlong lepusi sodak pen ningjepon sangti dipen projen terang karbilong ria birta BJP sarkar along pen dak Borjan along cepate dunji tiket kehan aban pinan ong lasong bong alangli sujorong phar jongjung kelang ni putakali Borjana rat hoi pen kenang re ko tadali sitabe sujorong phage inundak Borjana munip kadide aposi nilitum Borjana ra tumen penabang ke arimo ongan ko kadami ningkang samse cepaklang konbolo ningang samse puakan ke lapuren lo dak Borjan amunip kadide pen ladak tiket pidet polote alangli tiket long depen high depen alangli ladak Borjana rat pan nangkilang oji apang kandidat ji pusi doga be Borjana rat tunda kamatha damlo lasi ningaru kap kede dolo lasi nilitum ahopet akemang ke lakuan lo dak Borjana rat tu extended resident ku nang pinangne atheke Borjana habar ke thekere abiso jan rupilo laswan bong tiket hang dona bang ta rupilo lasi dak Borjan arada phanle tiket hang dona atuma phanle piason te nilitum ning sampiji
lasi alang di non CM tumirang lo hang tang sita be chunung di thongkep lo dak tiket pinanji musim chunung di to lasi aporta abe pin lo tiket tekang dak di usita be apor dure pik kuang bong usita be neli tum alang di Dr. tumirang lo hang tang chunung di pin lo lasi tiket abang ke dak tiket ki apan siti nai amuk kan pinanji pun neli tum kupe laben opor BJP party along yes ke kham khedun lam son dagali kapre rajani song atuma longjong si lam son dakha along kapre constituency ben ke bang dak election nang party dun ji ku bang ke proyek ne lasi amudamat ke alu gerong ku bang ke nang ne ladak miri tum borja darat ke hang ke lasi jongsi Abirta laan si kangton cholo kaduka vita dumithak mi kardom.